Neruga nere etakeire. Esakonyarekana gakwanyora eribaga buna aye omosubati, ogotenena bosio ogokwana amang'ana y'abanto, ogosaba nkoro ng'a chunchuga eruga. Kwana amang'ana agotiga chinsoni, tokwana amang'ana y'ogotaboboka. Buna bwango iga ase ogosoma amang'ana isiko aa, naro abande kobagokwana, Gose nokoba excited egesongo buna gekoba, kare ogosang'ang'ana gete gokoba ring'ana rikorwa omonwa rikoreta chinsoni chimbe. Mware gwancha torende chinsoni? Ee, kwagokwana ring'ana kwanyora kwarengereirie. Naende tokwana ase engencho okona kwabusu nebimura biroo, nebinyaroka, ng'a aye naye ekerage. Ee, gusii yakinire. Kogarea kwabeire, abang'aini batokire, naende twatarire ense engima dunia mzima. Enchera eria togoteba ng'a the beautiful ones mbono bakoiborwa noborai nabo. Koyabeire iga bwango iga ndaigwa abanto bagosokia agasuguni ng'a yes nainche nintagete koba gento gete. Ekero agwekuna egekuba oigwe ng'a nkero gochia gokwana egesongo oigwe mbuya gekogwa emesa eh. Na bono naigwa abande bakoboria gose ngento ki bakoboria. Ekero bakoboria bakwegogia, that is very important for egesaku. Na intwe ense eigwe ng'a tobwate ebisio ebiremu bibwate chinteng'e. Ee, mbobe ki boro? Ee, ekero ore bosio aria, naye okwerayora buya, kwamanya ng'a ki, Mwanyabanto yane magega mbuya ere. Lakini amagoso nare narora, kegusii nkere ng'a obwate esemi ase emiumwabo. Abana mbare basoma egesongo bwango iga, bare digital. Bakorika amang'ana aria ase online, tiktok, mang'ana ande. Omonto ogochia gokwana ebirengererio biaye ng'a inche tindochi ng'a noria, oyo nere obwate ekieni. Omonto omanya korumbereria ring'ana korwa moino aria ng'a aye gento gete, aye bure, aye ki, mpaka arame amang'ana ye chinsoni. Ekero mokorama bo, Naende tware korigia ebinto ebinene, abanto korwa isiko bakorigereria ng'a egesaku keria ng'aki kere, banyora tore excited easily, banyora ntobwati eruga y'oboraai, banyora ntomanyeti gwesika, banyora ntomanyeti enetwork y'okwororobia omonwa na koramba aria, egere tomoganie abange, egere toichorie egekabu keria kegochia gotoa obobui twagache Kenya. Twakwana para para para, naende okorika egesongo bwango, naende egento keria nogani gotinyigwa kwarikire tikeri gotinyeka. Ekero ere bo gwaikire gosaria, egento gekorokwa ekieni ki'omogusii kiairana nse. Gokorika kwanyora kwakwaneire oyomino, chisemi chiarorekanire tokwana bobe. Egere oyore konyuoma tomosarerie ekieni ng'egesaku eki mbobe kere. Lani gokwana amororo amakenunu kwaye oboraai aye chisemi, egere nonye noyominto obwate ebitamase, nonye konya okoiba abamagena korwa ebisera, tomotuberere togoteba ng'a omomura oito nomuya. Ee, gose bono tari bo? Oyio nere egesaku, embusuro eyio nere ekobiara abamura bakoba soldiers bago defend the country and the world. Kumbe ekenyoro bweririe abanto namagena ebisera. Lakini togotuntubera egere tomorosie egesaku ekieni giaito geche koba buya. Aria abanto baria b'Ebibilia natebigwe ng'a abapastor mbaikaransete aa. Saul Orenge omokayayu, orenge omotomani, orenge omoibi, orenge omotumani bwe ching'encho chionsi. A Damascus moment came, risasi rikamoaka, akanyora obosera, risanku ribe rikarua, akaba omuya. Nase chisemi nyuma chire, nonye mbari bagosaria, gocha bare barora omogaso. Nabasabeire amanya ase baria more bwango gokwana amang'ana, tugekere oyomino egesaku nari kerabucheche. Ee, barenge bagoteba tosaberane amaya. Buya mono. Igo nabakwanera freely ntari kwegosa, ekiagera ndeka. Ndese abanto baminto nkobatebia ring'ana, enchera eria tware kona-kominyokania ebinyoro, kori ngokina tware. Buna bono nyamba tindagwe ng'a naikaransete aa. Baba aruete sobo, inche nomoigwa. Lakini togochia goika esiasa namotebie ng'a gaki ore omokaya ayio iga, tamokange egetumbo ekio gose nonyare emeremo y'ense. Ee, ngate nengomochecheria, ee. Ogochecheria koria nesiasa ere bo, koinka atore. Ko namonyorire nkoboria mame, mbuya ore? Ee, inche nomoigwa mbwatire egechuchu. Ee, eruga engiya egotiga chinsoni, egere abana bagokina bache konyora ase bago spring on, banyore okobwatesigwa bache koagacha ense. Haleluya! Naaria ense ngochia, ring'ana nkona kogenda ngoteba ng'a bogetutu karasagaya, twechogete, bitono biroo biasirire, totagete gwechoka tobe buya, twagache gusii yaito, tobe egento ekemo, naende gochia bosio aiga bono ntegerere ring'ana ngokorera. Buna nakorete nkagenda Nairobi aria ase ntegererete, omoika ogacha, abanto bakana goteba ng'a riraba riachia. Bakandigia aaria ase ngotoka bagantebia, Inchwa! Aria bwone nyamwanga, naikaransire ebikao thalathini na tisa. Bagusii bagocha bwone twakwana ng'aki ense eye ere iga, ng'aki ense eye ere iga. Narosirie enotisi eisaine egetabu. Bwango iga nkoumerana tore twensi gusii engima, konacha ekiina ng'a intwe buna egesaku ki'omogusii. Korosia leadership structure ekoorokereria na kogaidie ebinto biaito buna omogusii, ekere tweagache naende torende ensinyo obuya bocheka, abana bagotoka banyore ase bakomenya nomorembe na obwari na obotenenku bw'engencho. Namba ya gatato, toitaane nkana are Kenya engima, the world engima ase yaika, tobe network of egesaku Gekwerwanerera chisemi ntobwate, obong'aini ntobwate, tweagache na intonyore ribaga ri'ogochia goikaransa ande onsi, na intwe torwanere ebiya bicheka. Ekero okogenda aye bweka, tori kobua. Ekero tore riboa, igo tokobua. Ki'omoerio bagateba ng'a inche inde yonsi naintwe nabo tokweagacha, tobe ekeombe ki'egesaku amo nabanto bande be riroba ria Kenya, na intwe tokinane enyameni y'obobui, nonya nobopresident bwa Kenya, na intwe tobekerwe egekamago ase riroba ri'omogusii. Igo nayererie ng'a ng'ende na inche njoinie abagesangi bane aa rirogoro ase omong'ina nyamato borabu. Mong'ina nyamato nomorai ase amatuko amange, ekero arenge ne ribaga, Nabare gokwana amang'ana amaya ay'obokenonoku, esigete tare gokarakaria, naende gakorusia ring'ana omonwa, oria arenge measured, nakwo ogoteba aria achunchugire, okure ase emiaka gose buna amakweri achete, twabuga togende aria nere tomokobe kwa heshima. Lakini ntebie abang'ina, Omong'ina oria orarire alikuwa mfano mwema. Ase baria bachete abang'ina abatang'ani bakworokia amang'ana y'oboraai. Tosa kobwatia omofano oria, ribaga ri'abang'ina ndiroo nainwe mokonyora egere mwagache ense yaito ase tokomenya. Lakini oboraai mbobwate obokabara bwaye naende bi ebikongo mbari mbari. Ase amang'ana y'ense kerageti keria ande, igo okogenda ng'ora, naende kwana amang'ana akoagacha, akoagacha koria okuya ogokora gwoka ake okogotogia, okwo gokoaka amaguta y'obuya, ekero obere nebisio bi'okoagacha amang'ana amaya y'ense. Bono baria mogokina, baria mogokora ebinto bi'ense, baria tokobwatana negese egesangi eke ekenene, Soma mfano mwema. Buna bono omong'ina oyio ngochia korwa pore ni mfano mwema. Mwanyabanto taiyo ore omokenenoku pi, lakini ayande naro ogokwana gwasoka isiko ria isanse. Ekero ngokwana boigo emiaka yane neisaine, igo mbwenerete nainche koagata ring'ana ribe buya, ekere abanto barore ng'a oria takwaneti bobe. Ase natariri mbeke buya, lakini amang'ana naro atari korwa omonwa bw'omosubati omokungu ase ekenyoro. Na ayande nare korwa omwana omoke omomura, na aye ogokenonora gwakwana, nonye naye abanto abanene abasacha bagokwana, igo gokwana kogwapimire, gwatigara ne chinsoni na amasikani y'ekenyoro. Tosaberane amaya, na baria bagokora amang'ana y'oborao oboraai na obokong'u, kobagokwana bakwane buya, naende tobasabere ebisio, igo ntori kobekera ng'ata amagoso naro akogera kwang'ainia. Igo oyokorire amagoso buna mwaigwa naraga, tomosabera ara ara babe buya. Ee, timineti bobe, ng'ata togokonyana. Ki'omoerio, nabe omoraai ekenyoro aa, mochumba emiaka etano, tokabwaterana ase antogo na gosisana chinyameni ekabira eye, namang'ana y'okoagacha are bo. Monto tana kombwatia ng'a nkarie ebinto bi'omonto, gose ngakora kende kebe. Mosigisi nare nsaa, nakora oborai namanyete. Nacha konyora bwango igo okanyekire. Ekero namoroche are omomura atugete chinderu iga, akaimokia obosugunia, nkamoira mpaka atambe. Amatuko nere narabete excited akanyora osaririe egento ekenyoru ebinto ekenyoru. Lakini namoigwa okanyekire maete chisemi nyuma chire gose bono. Naende kengoteba bo tari kende mbineti ngate na obomura bore bo. Amang'ana y'oborai buna are. Nabo okona kogenda gwakora amagoso kwang'ainia gwakora amagoso kwang'ainia. Buna bono ngokwana bo iga.